फायदे अरो ते कायसा साका बबायजों सोलोंनो नालेंगानो बिनि फालमु बाहाय मेलाव दा सागार फुजा ननो आंबा तापाजों प्रथम मेलाव आगे रावबो नोंहा फायजा आगे फैदों बेनि जे प्रथम मेलाव जे फायमानि फालमु रावबो बाहाय सोराव फालिमांखा आंनि बिसि हामथाया बिसि ओमफ्राय दाबो पायनि रावबो फाया खमना बरफ गोबां दा अच्छा ओंखाय तागलाय फालमु रक कम ओंखा तामुङै पायनि रावबो पायमैया कारन आबो ओंखा दाबो हापां चाललाय दङ केन्द्र सरकार केबो बीजेपी यांगो एडीसी सरकार केबो त्रिपुरा मथा इनके ताबुक दुईटा सरकार ताई आईपीएफ टिबो दंगो ओ सरकार रक तंमानि बिसिंतिनो ताबुक रां पैसा ओंनानि तंमानिबा रां पैसा रकनि लामा बेलायखिनो जोंजाला दंगो ताबुक लुखरंनि तामुङै हिंखाय आजिमुइ मान्या ताबुक कामला कान्था मालक मानथगया रेगा हुबा अमाहाय गोबां मा सामुं हमुं ताबुक बन्द ओङै तंखा आबन बिसिंतिनो लुखरंनि यागो रां पैसा फाइलिया नाहने जों खाख्लायो पियाबा बचकां सालगो बबो हायनो आबो हापां चालक तंनाय रक सरकार तंनाय रक बरन सिसिनाय तामो एडीसी तामो राज्य सरकार बरन सिसिनाय लुखरंनि यागो बबायके रां पैसा रांनि थं मारि सिनामबुइमान आबो बरननि बिसा बखाक्तैनो लुखरक जारा कामला कान्था खायथंनाय बरक आजिमुं आफ्रनो साइमानो बचकां सालगो आबन बागैनो ताकलाय बिसिरगो हंकाकाय फालनाय रक फालिमान्या तामगै इंके पाइने रनि यागो रां पैसा करिनि बागै अमा हाजिंजाल ओंगै थांगोना हने जों खाख्लायो इंके फायदे यांगो ते कायहा जागा सोंथानाय yang palmonggo boroni palmong rok tini bobo hai rok palmong rok bobo hai palman tam palnong ro palmong kai ko topui bazar halo tei puri torkari tei egrol khaine ma to khaimalia ga puri torgan phalaini ko chung tak sujar phalai to benini oro ac room ni mane ga bahai ro jengabo iko belai kichina tung ini jengabo biporit ac room ni sang mane abo tei tang khaijina ba haino abono no kosto khai to mano no chung ulta biporit le acha ga amono ac kutung jar hai deba hai ni ban kutung sarang moto ni kana na hai da me ade ke dialogue ri phal ma to hata acha ngai ni noro phal mong ngai to nu ngke botok da ore botok ti bucha tokti rukja ngai yang kai to tong ayang kai tokti mang kathungmang ya kuthung ngai mo hongke kai agru khaini acha engkai mo engkai ni da apel tumani phalmaya engkai tamung ge abo phalmaya rok nang wangsuka wangsuma kai mane borok keringi da borok ni sago mane kisa ra pusaro kisa dirbol mujang mujang mana kisa mise berai banaka taklai thingno borok bango bangye hinmaya kento puisa ni kisa somoi मुकरे हिंकाय तो मुती हाय आपेल केजी पाइचाननि कोनो व्यापारिया आगी नति दिन हिंकाय टेप सिकला के फाल माने किलो 100 केजी फाल दो ताबो 100 हिंका मस जों फाल माया काय माने मस कुंडल बुया और आं बुसुक तो बा 10 12 केजी सितो आबो से बिकिया बाक्साबा नाये निन म हामिया के नाने 100 रिदि 200 नि जागा आपते पनो साइनायो सागाय सावो कबा तलां माया आबनो जों बुजिनायो जोंबो जलिना कये बतलां याफनो बिनि जों किजा मिजा आबरकाय करक फालां तो हानमस दें रक आसा और खेला दुला रे बाहाय तंग खेला दुला तामनि जे जान्दी मुन्दा रक निनि अरो गोबां म थंमुं चांमुं फेकमुं अमो हाय रक आबले आं आयं साइड थांमु नाय जाया माने बबो हाय परिस्थिति चलि तंग
iya kaham no kothok no hinggai lukurong thani aji mungkrai rang thong ni belai khino tabo kesep na naina phayo melawo tongthotok boni no naithango ba dolbaya malayo sinenlayo Imaya, omo hai no jengjal ngi tongo, paina musongo paimaya baksa nai rok thango, omo hai rok no nukjagai tongo tabuk, tamung ingkha abo piaba sarkar tongoi tongo, double engine sarkar hima rok tongo, tamung aji mungkrai ingi tongkha abo belakhin jengjal tabuk, abo lukorong no sisinai yago tangi rang puisa sodongkha abo lukorong no sisinai ingka pai yango tei kubun jaga seng thangnai takhogam nai kok sabeke jeng yango nanai tongni sini mung nalinai puja sagani mung tamungkha an bunga choni derma para hangkai para Kolanpur phalmung rok bo haige phalman phalmung hamya na kutung ko ba bui phenai krei an mai AC room ya kutung ko habnai kom thanda jaga na thanda on bisi bak bothango acha nang mian sim phalma demo ei mian sim phalmane acha phalmung rok tak busu juti phalman phalme da maya mane ekdom normal on 1000 phalkra mian sim phalmane acha tam phaljak ni norobo hanorobo ongo eglot tongo chop songo birani tongo singra tongo soyabin tongo toktiba taklai besi bai semani bisi rogole phalmung rok bahai nang semabo or pha phai phayo sem phayo taklai bai semai 9 bai 6 acha seman phalmung kauna phalga taklai ekdam phane week acha abo tamung rokong khona nang tam khakhlai among angkai janjani kepal samdo duan wa kisa side ka hamana nango yang borok bathak yang bufang tolang borok bathago borok lera khanga jaga 10 5 টাকা খরচ খায়ো আটিতে ঠিক আছে তো তাম সিংনি মু সঞ্জিত দেব কল্যাণপুর না আচ্ছা তাকু সঞ্জিত বাই जों কক রঙ্গি নাইখা তামঙ্গাই সেমানি ফালমুং বাই টাকলানি ফালমুং রক বেলাইখিনো মানে হালক जाया তামঙ্গাই সেমানি হালক ngakai sema rok gongkete serang puisa rok lukurong thane tongna hai khaklayo taklai ke kisa rang puisa rok kom khana obon bagino boroni thani lukurong thani o rang puisa rok kri mani karon amono tamungka aji mungkrai o aji mungkrin bagino omo hai ingkhana engkai जों yang rogo tebo thangna lainai terek oro tongo taklai rok je phalmung je phalai temen puli asu phaiman dukan tam phalni noro original set phalo single phalo acha kaisa original set je taburom di omo hahai rok engkai besro phal 35 acha engkai tai orto gobang mana ditong acha engkai ni mungka suman rupini parang kai Hudas biru hudas abo jaga Champangnagar engkai nung Champangnagar na asa phai ni ora haksal जों Agartala ni phayo Agartala ni जों Agartala tongta acha Agartala ni nung asa haksal ni phai nung oro je phalai tongmani pude pusok ko haino pusok dropta acha busoro phalai mangkhana go nung tinta set dok phalmang khata tabuk busu jote rangni mari rok thangkana rang dom 10000 rok 10000 rok acha dongga kaham phalai tongmano tamke manthu abono nayo sungbo lukurok hamja kangke to painai khaya diba lukurok naithokja kangke to painai tai lukurok khak khamani acha risara tongona do acha जों नालेने kri दादा kiki video asana to komolok khalo glabra khalo angka bed cover khalo acha room dorok khalo puilla moda puilla nungro dukan khlaimani khaya ara ang poti bosor phayo jaga sok gaeng koi bosor khona 5-6 bosor 5-6 bosor ni bisingo nung mo bosor da taisa gobang phalai mankok na agi falka taklai ong khamuta muti baksa sawona ro hai je ri dukan khlaini ro borok to sawo baksa taklai belai ke dukan saya phalai me muta muti kaham nongkha ano kaham nongkha bonibu tong khaba saimai ko baksa na hamyana kepalo gerei baksa gerei aptino acha ni mungkai Sudirpal parang kai khwai pormura
khoi pormura engai to khwai ni bo phalmung ro phalen dong aja darani ni dogan ki khwai tong na pormura bazar dogan tongo khwai buda nangri dogan tong na pormura bazar pormura bazar aja nang pormura ni bade nang bo jaga o thange di rok phalai ang to hat ka thango podol phayo rotobur thango atau bazar kayuta bazar kayo nggak ini parawo parawo dogan se ani se dogan se acha nggak jeng kenaman ka da dogan bini nogono dogan fighting kai oro sengnale samnai samung bongnaro to samung rong to tongna sagare nene mung tamo tadi mung LT Debarma budia LT Debarma acha nggak nene phalmung tam tong anoro momo tongo nggak potato chops nggak oro awan bati tongo nggak awan chops tongo tok rujak singra puri moi nggak mairok tongo biryani tongo nokni kaming ke bro an kaming ke khoi champoar nang ora potiti bosro da phai ang taklai phayo taklai prothom nong dogan prothom agai taklai phai tang kan babu songkai agin dikha ngang bol bosa taklai dikhata mo je sanamai sabo sanam bos ramne ke chungno ni jin sanam ta acha ngai tini ni phalmung rok bo phalma ka ini motamoti ka hamna asa khami mungni ngai oro nomoro samung tai kobuni ki tam tong mone bade tek to tong mone bade engka kai wahan mosteng tongo mangso mosteng to bini babu bai seng kereng nai sagare kaka pulyano ni mo ani mo ka saben do mo acha campur tam por ni campur sina bo nobin chou para nobin chou di ja acha ya magade ngai nung je mo hai sena mui tong mani je oro gobang mo mani sena mui tong mani nang busung ni bo bisini sing senam ko mo hai ke mo le ang prai baluka prai 7-8 বছর আগে oro phaijak ngai nang oro phaimo ko bo 8 বছর চলি tong চলি tong taklai bai ngai phalmung rok bo hai seman mi taklani to semano to asal liya ngai taklai mudah-mudahan kaham gas guys sekang aboni sekang bosor kaham abon kun bosor kisu abo ngong abo haja acha to gai seng oro khnai man khang ngai phari seng yango thanglai chang nai yang kobang mo tongo tai samung rok tong phorobo nai seng yango treng nai ngai seng yang rong ni kok samung rong nai nai ngai sagade baini ni mungta mungkha Sima Debarma parang ke Sonkhala phalmung rok tam phalngle Sungara koi khili rok phaljago ngai ko egrul lok ngai ko ukura ram pherok phaljakta ko or je phalmung rok semani bai taklani phalmung rok bo bahai semani bai taklai tekse phalma ma hengja khata angkhai motamoti phalma na motamoti phalmung tongo egrul tongo puri moi tas khopji taklai den prothom dukan ni ro taklai nori phayo acha phalmung rok bo bahai man phalmung rok le bisi to ungya ti ozon toi nong ta kaham na ni oro je senam ni nung da senamo ang no senamo kai nung oro koi bosor dukan ni kha taklai ni prothom ni phayo taklai prothom nagi dia ko singa phalmung la kaham phalma na halmam purko ma khamma ya purko mal yata acha parang ke Podobe tam phalne Chamin Singra Egrol phalmung bai phalman Palmo chalo chare ta tinta nung mo da dukan prothom li orbo tini prothom acha angka agi rogor ya kota na ngai phalmung rok nang je oro motamoti lab dang kha lab khai tong ya ko na acha ngai bo taklai bising jaglia ngai chengyang go ungkorong no sungnai gana yang sakomla phalnai rok no sungnai gana phaigare puilano tako nono lamsogo nini phalmung rok bahai ro sagare dukandar sabo mani dukandar ke acha aso samna ayo malik kata acha yo malik ale malik yo
aja nin bung tamo Anu mungkai Rotino Debroma. Parangkai Kuai Rotonpur. Falmung rok bobo hai agin bosor bai taklain bosor Emne motamuti takle besolika. Agine sema bosan hote. Takle besolika motamuti. tamo tongni no jago Anro tongo nemki tongo katagoja tongo. Onek rokom tongo te sakomala tongo jirabi tongo. Asunta. nini logi borok kini tonale sabo Bongkai ani kormosari. Ang tuh fengata bang no. acha kai boni norok senambu yuta Senami di kota. acha nang parabo boda dukan tong ini Parawo to duan tu gerai. Mana punya? Mana melau sing nu khabo? Melau sing khamita. oh acha Punalai samna oyang to jandi munda bo soli tongoro oro jandi munda belai soli tongo serai khanai oro thangai tongo jandi munda oro bahai ki soli tong omo hairo chung saimano gai chung yangotai buri nalai samnai te gisa misa sengyang nalai nai oro ni je ei nang bai kisa nalai sagona sagane ni mungka Angro Simnani Hogendro Deborma. Acha nang mo sanam ni kini dukan da naki ba buini Nijinin dukan no. Nijin dukan. Oro simna sanam na noko pro dukan tong Noko tongo. Ngai mela purus mirok tida. Pujarok sudu pujarok kim baita. acha Noko side kirei. oh Ngai ko mung bazar khari di bazar dia. Sudu mela o simin bayu. mela simi oh acha ngai phal murok le baba he phal mang kana Kaham no phalma ka. kaham no na Kaham no. baksa sabo kaham phal mai tak lai rang puisa lukorong thani kri ni bagi phal yung paini ro paimi ro hin salayo abole bahai Ko bo kai kijai ko kom kijai ekiri pai thani paso payo. Ngai borok keban ngoni seleng thangta. adi aro ni bortomane tini jemia ba tini busuk haza taka rong ni phali mang khana rang mari Falkana 40-50 falkana. gani ni mane tu thani mo busuk haza tong na Iko 30-40 blok da. acha ga motamuti kita jaga hona acha ti acha ni nutang sigumo Hogendro Deborma. acha Hogendro Deborma khana kasang kaham no phali ni umai ke choli tongo ngai jeng yang ro na le nai wansa ba simro sanga sa kok slai ya wansa rong no so song tam tin ti prasa ni se phalmung ka ba ti prasa song se bisi mana ni kya paigara de tara tang jamila ko jamila no sagat paiya bro paleng tong kitchen pore acha bo paleng tong ka ngai chung phadi bo phone ngai to sak ni khwayo no ni parabo kai phalmung ro ko ba hai ro oro অনেক মোটামুটি কাম চলি না বরফ বি নমো nungla tamu phai mane mansa sabani no phai na kiba mansa khaina phai না সেরকম পরিবারকে হাতে ফিমাতা ngai nung to oro guri ui tong nai ba nuk khona oro ni khela dula ro ba hai ও মা ওর বা বেশি জানিবনার বেশি তা খেলা ধরে acha nung ogono ti tam sanani musong je oro cherai busa tongo tei buri busa tongo ba okora tongo sakara tongo bodro borok tongo obodro tongo omahai omela ro tongo আবার খেলা তো গাতে সাইটে পাইতে নগে ক্ষমতা চেরাই খানাই যতন থাঙো পাইও ঘুরি লাইও নুক লাইও আবতা কারণ সাইমিয়ালে মানি জালাই জহা বড় বিয়ের খাই থাংনাইও চেরাইব আতি হাইতা gai nung abuno seleng আবো তো টেকসা পনাবত খাইনা নামাতা acha পনো রেটা jeng police abe kok seleng ka police ok sawo jung abo saimian sawo tar mane no tongna ki ase khai de khana খালি চং ga hora ko bura nang ni poriban tui phai খাইয়া khaya na আং খাইমকা 11টা খাইমটা এগারটা খানাইতা acha hora phai oh gai বছর বছর খাইও bos bosan phai na man saro kai nung khaya ko খাইয়া কো hindu dana হিন্দু না dong ga kok hambai dong ga kok gere jeng cha norok le man sa da khai pai Mansa to kaya to ini pas pai mane an cerai pansini. Gang wa se puno nuk pai ko tin nuk gai kaya. nu bang hai baksa no Tin pas nuk payu mane khatong su kata tin samen bagai. Enggak poren dino pasinai jang bo. ga man sa khai kelang kata Mansa khai kelang ka asa prondang nai kena ta. Bojo to na asa poliu sau ngai. nung to tini puila first time nung mani ang bo tini puila nugo ngai nung bai to chung egi sing thangka puila nung lai mani ngai ang to tini belai borok bang jakha to tong thoka nang le bahing Tong jakha ang khai tong hojak suka. tong
suka na. Tong suka. Nong ni dara songle para phai. Phaya. Angan dara songle phai ja. An logi songle phai malia. Noko. Enggak pai murok. Mare no mare. Ini mare. Acha enggak mare mara jino bino phai lagi. Oh mela. An mare fast tinin time phayu. Bobo tinin phayu ta. Acha. Ngabo su borok bangja kha. Ngai bolo poren dino phanya ni bo sau mare bo. Dong kan ni mare no kia sunai kan to saga de. Bai ni bahai ma tong kha. Ang phainya an mare bong para mela phungna hne tui phainya ang nu phakya onek nom Ni kami boro bang. an kami hinke edisiwa Edisi tam paru tha. edisi pano ramuk para Oh acha. asuk kesal ni phainya ba hanyuk phakya no mano yak sokana aba hake sokage Ni puya numo ba ko na. tong kho ka borok ba mangne Mo hai mela mane kumun jaga ro nong thar thang. thangya aba hai fast no butui ke bolong bisi nuk phakya hasugo Nge borok tini mare phailei belai tong thokjak nogo thangai to borok tamung lai no saise maya ko tiaba oro khai to tini kono khailang le borok nogo thangai to borok tin tong tholai nai bin mare songbai nge phaide chang oro thanglai sabnai oro bongni phalmung rok nali sabona chang terek nongni phalmung rok bahai rok sagare kita mokya satke ga do tamanya sagare nongni phalmung rok bahai rok tam phal sing khajo kwai phalo te chips rok phalo ego bimol lok kijing misa hanyo oro je phalmani le bahai rok phaliman phalma rok hangkai to motamuti kahano chole dong no ta hajor te mian smising phaimani hangkai kaham chole dong ta hajor te hangkai kaham chole na kaham chole dong acha hangkai nang tinda pulla first time dogan ni tinin pulla first time kono sayo maya je buni tomung nogo abdin khai srung dong ta acha hangkai kumfro bunyo boijungno cyclang o mode khaji ne ere cycle acha hangkai khela dula ro bahai tong nunda nukhna khela dula ro kha ang thangjaya phayang ro korjak ya dogan ji best dogano singgai acha nin mongkai an mung bim de broma parangkai para hangkai pekwa hezamara pekwa oh acha acha do hangkai cheng oro bo khana sabka kaham phalo kuwai rok salayo nanglayo o ma hai no hangkai cheng yango terek ago gune le yana tam hunani klai oro rogo botong khuba haidi oro ni phalmung rok le bahai rok phalai tong buila seng borok bono lam lai sonai borok no sagra de phalmung rok le bahai nong ni tam phalja ting phalmo to kwai kilo palo te thana mane ro phalta acha hangkai kuwai rok na acha norok dina pula first time dogan ni he sengka proti bochon ni oro reui phayo hangkai agi phalmung taklen phalmung bahai motamuti kaham na acha ini mongkai ratan jabarma parang ke an mengka kai hejamara basic kala hejamara na kala oh acha